Bibig. Alam mo yan. Ay, alam niyo na pala. O, sige, madali lang. Open. Open muna natin ito para walang maligalig. Gagayahin ni gagawin ni Kuya, pero na. Gagayahin niyo. Paano gagawin? Basta ganun lang. Practice lang, practice lang. Practice mo na, practice mo na. Kunwari yan. Hindi, dito ka. Dito ka sa linya. Ayan, dito ka Marap. O, gayahin mo. Practice. Ilong, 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 ilong. Mata. Ayan, dali lang lang. Ilong, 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 ilong. Tenga. Alam. Ilong, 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 ilong. Bibig. Ay, alam na nila. O, game, game na ha. Sino ma-out? Yung mali. Oo, yung mali. Game. Hindi naman sino ma-out. Ilong, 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 ilong. Sabay-sabay. Ilong, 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 ilong. Mata. Ilong, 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 ilong. Bibig. Nasa ang bibig niyo ba? Ikaw mo sige ka, mali yan ko sige. Pipiliin ako sino mali. Pipiliin ako sino mali, ha? Mag-iinaalis ka Hindi makita kasi pumila kayo ng diretso para kita lahat. Kung sino nagkamali. Sige. Kung ano yung sasabihin, yun ay tuturo, ha? Oo, tinuturo pa na sinabi, ha? Game, Ilong, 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 tenga! Ilong, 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 mata! Ilong, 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 ilong! Tara, out ka muna. Out ka muna! Hindi ka sa una para kita-kita. Ayan. Ilang. Gago, malaki yung premyo. Gago. Ang premyo, Magagamit. Magaling. Jay. Ilong, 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 mata! O, ayun. Ilong. Ilong, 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 tenga! Nako! Tenga, nasaan ang tenga? Sige. Ay, natira. Milera kayo. Ilong, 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 tubig! Lapit ka, Uy. Tugay, lapit pa. Ilong, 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 tenga! Ilong, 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 tenga! Out na. Ilan na lang? Apat na lang. Pumila kasi kayong ganun para nakikita kayo. Apat na lang. Naka, yung may birthday na mananalo siguro. Sige, oh. Okay. Ilong, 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 bibig! Kailangan mabilis, ha. Ilong, mata! Tatlo na lang, tatlo. Sino pa? Tatlo na lang, tatlo. Magagaling pala. Magagaling na. Puro winner. Oh, unahan sa pers, ha. Unahan sa pers. Sige. Ilong, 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 mata! At wag kang manula. Dalawa na lang. Dito kayo sa gitna. Dalawa na lang. Dalawang magaling. Magaling na dalawa. Ilong, mata! Ilong, tenga! Ilong, bibig! Ilong! Magaling. Sumabla yung huli.